Jamrock Home presents Toxic Family Members. Full Jamaican movie. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Tired a dis, yuh know. Mi tired a dis, tired. Mi cyaan tek dis no more, man. Errol! Errol, get up. Yes, honey. Get up now. Get up, man. No, man. Mi just carry out di goat dem, yuh know. And when mi carry out di goat dem and come and now, mi seh mi deh go mek likkle sitten fi nyam, some fried dumpling. Di gas done pon mi, yuh know. Eh. A when dem a sitten down top, man? Mi tired a dem a sitten yah, yuh know. Tired, man. Oh, it look like a, yuh talk bout tired, yuh know. Yuh hear mi seh di gas done, yuh tell mi bout yuh tired. Alright, mi done, honey, mi go look some fire coal so yuh can cook. Look some fire coal. Yuh nuh hear mi a seh to yuh seh mi tired a dem a when dem a sitten down top, man. A so wi do dis get up every day and wi nuh have nothing. Wi a di poorest inna di village. Listen mi now, honey, everything soon change, man. Weh yuh a worry up yuhself so fah, man? A nuh worry mi deh worry, a tired mi tired. If God never see seh wi fit fi go through dis a Hurley, a him wouldn't put wi through it, yuh know, honey. Mi nuh seh no, but all wi need, yuh know, honey, is just faith, yuh know. Mi nuh seh no, but God Almighty, every minute so, wi nuh have dis, wi nuh have wah fi nyam. Look how everybody else look good and everybody else alright. Look pon Job. Look weh Job go through and wi nuh even a go through half a weh Job go through. Mi nuh seh no, but memba seh yuh haffi understand seh Job weh have things first, yuh know. Yes, but and then God allow di enemy fi touch him and broke him down to nothing. Well, honey, weh mi a try fi seh to yuh then, right? God have wi pon a level right now, so when time wi start have things, wi can look back pon weh wi a come from. If him come so boom and flourish wi one time, honey, when time wi get di money, wi nah go just done it? Eh? Mi nuh seh no, but a when dat? It look like wi a wait forever. Yeah, look from when wi deh and deh suffer. Faith, honey, yuh haffi have faith, yuh know. Yuh understand weh mi a seh, honey? Yuh haffi have faith. Mi cyaan manage sometime, man. Wi just a go through a phase right now. But every minute from di day mi and yuh deh so, wi dis stand so, look like dem big boof. Wi just stay so everybody else look good. Honey, hear weh mi a seh. Mi a go look some fire coal so yuh can get fi cook some food. Alright, and then again, are yuh good or yuh nuh good? Yuh know seh yuh right too. Because maybe if wi did have things and all a dem something deh, wi woulda nuh show off and nuh behave like wi better than other people. Yeah. Every minute mi woulda want new clothes and And probably if him even bless yuh one way, and yuh start get money, first thing yuh a go want do, yuh a go want buy dress weh fi match bag, bag weh fi match shoes, so yuh a go inna full suit. So it a come like seh yuh nuh even have time fi worship God, because him over bless yuh. So God break wi down to a point now weh, so when time wi start rise up yah now, wi can look back and seh, yuh remember when time wi never have gas pon Sunday and rice and peas deh deh and cyaan cook? And yuh did go look some fire coal. Sometime wi don't even have rice and peas, 'cause sometime wi cyaan find nothing at all. Yes, honey, that's why mi a tell yuh seh wi a go through a phase right now. And wi know seh, mi know inna myself, 'cause mi have faith, seh wi a go come out good, honey. No matter weh yuh see people a look down pon wi or whatsoever, honey, as mi a tell yuh seh, wi a go come out to something good, honey. Well, mi glad seh yuh believe inna wi and something, yuh know, but what if rain when deh fall and sitten and di gas done? How wi woulda manage? How wi woulda eat and mi all hungry? Honey, wi a talk now, it come like seh yuh a talk like di Israelite dem, honey. A nuh really complain mi a complain dat much. Mi just a seh when it a go over. If yuh have faith right yah now, yuh know, if yuh have faith as small as a mustard seed, yuh know, honey, yuh can move mountain, yuh know. If mi and yuh did deh pon one accord, yuh know, honey, and wi pray to God, yuh know seh somebody woulda come and bless yuh wid a gas today. A true, yuh know. Yuh understand weh mi a seh? A true, mi lack faith, but yuh deh pon one accord and mi deh pon one. So wi nuh deh pon di same opinion. Yeah. A dat a cause di problem, yuh know, honey. Yuh haffi have faith. Mi understand. It's just that sometime mi dis tired a di poverty. Mi tired a people deh look down pon mi. Just di way and people energy. Yuh can just know seh people deh talk bout wi and dem seh, mi nuh know wah dem a chat, but just di way dem look pon wi. Honey, no matter weh people a seh, and no matter how people a look down pon wi, honey, don't pay dat no mind. Yuh understand? It's best yuh inna poverty than yuh inna richness and go a hell. Yuh understand? Alright, thanks. That's a good one, yuh know. Yes, it's best yuh inna poverty and go a heaven than yuh rich and lost inna di world. A true. And go a hell. Because a wah mi notice nowadays too, yuh know. Mi recognize seh di more God bless people, di more dem deh crave, and dem woulda not even share, yuh know. Yes, because dem nah share it, dem deh look pon yuh seh yuh a nuh nothing. When yuh bless, yuh know, it just come like seh yuh want more and more, yuh know. And yuh can't satisfy, yuh know, yuh just a crave fi more, yuh know. Seh, fi example now, God bless wi wid $1 million. Yuh understand? Wi a try fi come so boom, yuh know, and try fi want more. Alright. Yuh see, di more yuh budget is, seh fi example, yuh see more pay yuh get, a di more yuh start a look fi dear things. Suppose yuh coulda afford one likkle Anchor butter, and God bless yuh now wid more money. Yuh know yuh a go want peanut butter, yuh a go want waffle, yuh understand wah mi a seh? So a better wi deh pon a level. Listen mi, honey, a better wi deh pon one level and wi and wi God can reason. Yeah, wi still have wi Jesus. Well, yes. Thanks fi remind mi, cause sometime mi really stress out and sitting and mi. Honey, wi a flesh, yuh know, honey, so sometime certain things deh deh weh come cross wi mind and wi lose focus. That's why one a wi haffi deh deh fi strong, fi teach di other one. I am glad that you are the strong one this morning. Yes, honey, a so it haffi go. Well, yuh know wah, as Job seh, I will wait until my change come. Alright, so tell yuh wah, mi deh go tidy up di place and same thing. And wah yuh seh yuh deh do now? Yuh go look di fire coal and come back so wi can. And remember seh fi check pon di goat dem, yuh know. Alright, honey. Let mi just straighten up back di place. Yuh hear? Yeah, man. Mi husband right, yuh know. Him right. Because sometime wi really lose focus. And nuh remember wah God do fi wi inna di past. And then again, if him weh bless mi fi true, yuh know, nuh ask if mi own one hot bag and hot pike heel fi go a church go muggle, yuh know. So it better mi stay inna mi likkle corner till when him bless mi. Oh, Errol, yuh right. Almighty God, a yuh mi put all a mi trust and all a mi faith inna. No matter how di devil a try fi show up dis morning, dis Sunday morning, Almighty God, mi know seh him will never win, yuh know, because mi have a faith weh mi trust and believe inna yuh. So no matter weh him a show up himself, Father God, fi mek mi wife discourage and lose focus inna yuh, just give mi di strength so mi can strong fi help her fi have courage and have wisdom and have understanding and put all her trust inna yuh. Just touch her dis morning, Almighty God, so she can have di same faith like weh mi have, so wi can deh pon di same accord. Almighty God, even if yuh nuh come through wid di gas dis morning, mi still a put all a mi trust inna yuh, and mi know seh yuh a go work some way out so mi can get di money fi buy di gas. Even if a next week or next year, mi know seh yuh a go pull through fi mi, yuh know. Because a yuh mi put all a mi trust inna, and a yuh mi believe inna, Almighty God. Just work a way out fi mi, and all who look down pon mi, mi know seh yuh a go elevate mi 500%, so dem can look up to mi, yuh know. And furthermore, mi nuh even want man look up to mi, because a yuh, Almighty God, mi give all a mi praise. So even if dem nuh waan look up to mi or dem waan look down pon mi, dat don't have nothing to mi, as long as mi know seh my soul right, Almighty God, and a yuh mi worship. I don't care about di world or care about anybody in di world. A yuh alone mi care about. So just continue, Almighty God, give mi di wisdom and di knowledge and di understanding so mi can help mi wife, so di two of us can deh pon di same accord and can worship yuh in spirit and in truth, Almighty God. Amen. But wait a bit. Isn't dat mi niece husband down deh so? A wah him coulda nuh do? at all. Today Sunday? No, sir, I don't think so. I talk to mi niece bout dat bwoy, yuh know. I talk to mi niece. I don't know wah mi niece coulda see inna dat deh deh. Dat deh bwoy deh, not even mi old boot outa door him could never put him foot inna. Look pon him. Eh? Di old done pupa cutlass. Who coulda ever want sitten like dat? But a wah mi niece coulda see inna dat deh deh? Mi, that's why I woulda not even gi dem a likkle taste a likkle sugar. I can never would him look in today Sunday. I don't believe it. Let I go down deh go find out what is going on. Errol! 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 What happen now, ma'am? Yuh don't hear mi call? Stop dat! Stop dat! Stop it! Yuh don't hear mi calling yuh? Oh. Yuh don't hear mi calling yuh? What happen? Today is Sunday, right? I'm asking you a question, Errol. Where is mi niece? 'Cause I see that you cannot talk. Gas done and mi come look some fire coal. If I see that the gas is finished, how would I know that? So nuh tell mi, I tell yuh, yuh ask a question. Right now, mi nuh know bag a talking. I said to stop the chopping. You're looking wood today, Sunday. You see anybody else doing that? So what if the gas done? What mi supposed to? You ashamed of yourself? Every other couple, when dem gas finish, dem call the gas man. You chopping up wood for my niece to go out in the wood fire? So if mi nuh have no money right now, and mi can find another alternative way out. You never have any money because you're a good for nothing young man. You're a good for nothing old piece of cloth. You is a old done pupa cutlass when nobody wants it, reject in the bush. I tell mi niece, yuh know. Yuh see mi niece? She let mi down big time. She's a disappointment in the family. I tell mi niece from I see yuh, I know that you is no good. Yuh see what yuh do to mi niece? Yuh see, if I hold my peace and let the Lord fight my battle, victory, victory shall be mine. Yuh know seh from morning the devil a tempt mi. The devil a tempt mi from morning, yuh know. The devil tempting yuh because the gas done. Yuh chopping and yuh see mi, if yuh make a splinter lick mi on the foot. Lady, please, gwaan now. Your supper. All cruft. Gwaan now, lady. All cruft. Yes, yes, yes. Let mi tell yuh something. Yuh see the old boot weh mi wearing at the yard outa door? Not even that yuh can put yuh dirty foot in. Mi nuh waan put mi foot inna that because mi a quality. Mi wouldn't put my foot inna dirty boot. Oh my God. Yuh know, sister, yuh niece a quality. And mi tek up quality. Which part her is quality? Yuh nuh see her kin chippy chippy? Yuh nuh see how she favour old Lord mi done? Only inna your sight yuh see that. Old reject, yuh can call unu special. You need to change your eyeglass weh yuh a wear. Change my eyeglass? Oh. Nothing is wrong with it. Yuh know what? Give it to mi. Give mi this. Lady, gwaan now, lady, and leave mi alone. I'm talking to you and this is what I don't from. Oh my God. Yuh notice I don't want to hear what yuh seh. Disappointment to man. Mi have mi goat dem fi go look pon and mi a look some fire coal and yuh deh yah so. Oh my Lord. Mi deh yah so, yuh keep up mi time, yuh know. What did you just say? You say you have the goat dem fi look pon. What don't become is you looking on the goat dem, old cruft? I notice something. Where unu get goat from? I notice that you let my niece leave him good, good job down at the hotel fi come walk up and down behind you with old goat. You see how she look? That is our passion. Unu passion what? Yes. Is you force her. She comfortable with it and mi comfortable with it. Why it have to be a problem with you? It is not my problem. It's just that your good fi nothing husband weh inna bed down deh, so why yuh nuh go antagonize him and leave the woman? Oh Lord, my king, my nice king that gives me everything, and when he ready, travel go to the USA and send out my barrels. Listen to me, when you are talking, when you are family affair, I am not in my family affair. I'm just telling you that you are a good fi nothing old cruft. Well, you see mi that way, your niece nuh see mi that way. And I don't know, I don't, this piece of stick, I don't, this is not even a good stick because it's not even a pimento stick. Fi show yuh seh, oh, unu young bwoy nuh know, I feel like I woulda use this pon yuh, yuh know. Mi, I don't know what is wrong with these young people. I hear you say something about goats. And I'm glad you say something about that. Where unu get di goat from? 'Cause you did not address it when I ask you di first time. Woman, mi a work, yuh know, nuh true yuh see mi look so, yuh know, mi have money, yuh know, woman. Which part a yuh have money? A invest, mi a invest, yuh know, woman. Invest in what? Inna animal. People that is, farming, mi a invest. Oh Lord, give mi a chance to talk, man. People that is investing don't have one squall deh tear off dem mouth. You're not investing and God know is thief yuh thief people goat. 'Cause I never see yuh come out of di house. All yuh do is lie down inna bed, yuh and yuh woman. Yuh nuh worry about that. A dat a kill unu. Unu sick wid stomach in di village. All unu do a hitch up pon unu one another. That's all yuh can mek mi niece do. A dat a kill unu. Yuh need to go and get a work. Yuh nuh worry about dat. Yuh need to get a work. Yuh nuh worry about dat. And I'm talking to you. Yuh worthless for a young man. Go and look a job. Yuh hear what I said? And stop mek mi niece walk up and down inna bush wid old goat. Yuh hear mi? Yuh coming like di old piece a cloth weh people have dash down a dem doorstep and walk up and down wid. Listen, mi nuh care weh yuh a seh, or mi nuh care weh yuh want fi seh. She love her husband. Look pon mi niece so-called husband. You're not even a husband. So-called man, 'cause mi nuh know weh she deh do wid yuh. Weh di hell she see? Weh di hell she see? Weh yuh do to her? Weh yuh do, weh yuh really do to mi niece? Huh? Weh yuh do to her? Mighty God, look at yuh. Today a Sunday and big old man like yuh deh look. Then dat deh wood deh look like either yuh deh mek di pot bitter. Yuh don't even know seh fi go look pimento wood. Look at yuh ugly so-called man. Worthless niece mi have. She's a disappointment in the family. Oi. Mi a wonder how Errol nuh, a which part mi a put dis iron though? Think yah so, alright. Oh, Errol him nuh come yet. And mi not even know weh him gone. So mi coulda go look fi him and meet him. And di sun deh get hot, yuh know. Him try mi case and come and mek yuh mek breakfast early. Honey. Hello. Errol, mi dis deh yah deh chat to miself, yuh know, mi dis come out yah, mi deh seh, a weh yuh gone? So long. Yuh see weh mi a tell yuh seh di devil a work dis morning? Wah happen? Mi auntie see mi down di road yah so a while ago and one heap a excitement and problem she a gwaan wid. Mi nuh understand weh yuh a talk bout. Yuh see, from dis morning mi tell yuh seh di devil a work. Di devil a work from morning now, honey. And wah happen now? Imagine, mi go deh and mi go look piece a fire coal, right? Mi deh deh and she a come and she a call mi, but mi nah answer her. 'Cause mi know seh she up to no good, honey. When di woman come down, di woman seh, "Tap it chopping, tap it chopping," and a she boy cutlass. Yuh understand? Fi wah? Wah she woulda do dat for now? So she ask mi seh, "Weh mi a do?" Mi seh, "Weh yuh mean by yuh nuh see seh mi a look fire coal because mi gas done?" "Gas done pon Sunday and a fire coal yuh a look? Weh yuh nuh go buy one gas?" Mi seh, "If mi nuh believe dat. Mi don't believe dat. Mi coulda buy a gas, right? Mi nuh deh yah so a look dis." So wah dat to she if yuh waan look firewood? And a come a talk bout seh every minute yuh a run back a mi wid goat and all type a something, and a mussi thief mi thief di goat dem. No, sir, mi nuh believe dat. Like, seriously, and wah yuh do and wah yuh seh? Wah yuh seh? Honey, mi nuh even seh nothing to her too hard, yuh know, because Wah yuh mean by yuh know? Dat is what mi don't like wid yuh. A dat mi don't like wid yuh. Honey, mi do di right thing, and a come a talk bout seh mi can't even we put my foot in her dirty boot, like seh mi da waan put my foot in her dirty boot. A big old insult dat she insult mi. Dat is more than a big old insult. And yuh know wah mi don't like wid yuh? Yuh know wah mi don't like? Everybody tek disadvantage a yuh, yuh don't seh nothing. Yuh understand wah mi a seh? Yuh don't put a stop into it. Tell mi something, yuh nuh have feelings? Yes, honey, but Eh? Yuh see anybody? Always go di right way. Di right way is what? Before mi leave out, mi pray now, honey, because mi know seh something a come, yuh know. Yuh know seh something a come, and so dat give yuh di right because yuh pray. It nuh give yuh di right fi talk to people when dem insult yuh or when dem treat yuh one way. Yuh think seh Jesus when come pon di earth and him only when walk and when people do nothing, him nuh seh nothing? Weh unu get unu gospel from? Honey, if somebody box yuh pon one jaw, yuh turn di other one. Oh, so Jesus never get upset as long as him deh walk pon dis earth yah? Him come inna human flesh and don't him know how human tan? So why yuh never do something bout it? Every day yuh a go mek people step up pon yuh. Well, mek mi tell yuh something. If yuh were good fi nothing man, yuh is my man now. And yuh is worth something. That's the reason why mi pick yuh up, because mi know seh yuh is a good man. Yuh hear wah mi have fi seh? And a full time fi yuh stand up pon yuh foot and be a man. Yuh hear wah mi seh? But yuh know fi from long time Josiah nuh like mi. So what if she don't like yuh? Who is she? She's God? Mi ask yuh a question. She a God? No. A she blow breath inna yuh body? A she beat yuh heart? Every time she see mi, she continue a pick pon mi, and mi nah do anything. Yes, because yuh nah seh nothing. Because yuh not saying anything. Because if fly continue fly inna yuh face and yuh don't fan him out, wah yuh think him a go do? Him a go fly up inna yuh nose or fly inna yuh eye. So yuh haffi put a stop to it. Clap di fly. Yuh hear wah mi a seh? Mi a go deh right now. Right now mi a go down deh. Because yuh nuh have no sense. Yuh hear wah mi seh? Yuh hear wah mi seh? Mi just nuh bother wid di problem. Wah yuh mean seh yuh nuh bother wid problem? Yuh still a chop it, yuh shoulda mek mi go down deh right now, yuh know. Yuh hear wah mi seh? Mi tired a dem foolishness yah. Truth, yuh know. Come on! Yuh afraid? But mi waan mek di breakfast. A dem something yah mi don't like wid yuh, yuh know. A dem something yah mi don't like wid yuh, yuh know. Yuh siddung and yuh mek everybody tip up pon wi. Yuh hear wah mi seh? Just because a yuh mi cyaan open mi mouth and talk. Yuh think seh my righteousness tell mi seh fi shut my mouth? So wah yuh want? Wrong is wrong. Yuh want mi talk to her? Mi always waan chat to people and yuh always a shut up my mouth. Come, come in. Yuh don't go. Yuh is going to go. Yuh mek sure when yuh go down yuh open yuh mouth. Yuh hear wah mi seh? Put on di cutlass too. 'Cause mi nuh want nobody go tell lie pon wi. Go back over. Go back over. A mi pickney gyal dat deh deh? Yes, what's up? What's up? Oh, Lord! You know, I was saying that I was coming to check you before I go to church, you know. Oh, a shop mi a go. And it look like yuh smell seh mi coming, because I couldn't come a yuh yard, it too long and far, so that's why we meet here. Yes, yes. What a gwaan yah now? Why, mi deh yah, mi deh yah, mi deh yah, mi pickney. Yuh know that I have a likkle problem. What is that now? When last yuh see di likkle gyal Petra? Eh? When last yuh see her? If I tell yuh some things weh she and her man deh gwaan wid. If I tell yuh some things what I see, but yuh gwaan first. Wah yuh see? Yuh gwaan first. Mi sis, I was just coming over here, yuh know, and I see man deh chop up wood bout seh she gwaan mek wood fire today Sunday, yuh know. Wood fire? Yes! People still a use wood fire? Well, listen, mi nuh recall seh people use it, but when I saw him this morning, I said, no, could not. In this time, in the millennium, people still use wood fire? Then wah yuh seh? Wah mi seh? You should have known what I said. I go up to him and I said, "Errol, what you doing today, Sunday?" Him seh, "Ma'am, yuh nuh see seh mi deh look wood fi go mek up fire?" I seh, "Fire today, Sunday?" And I said, "Mighty God, he's a disgrace to man." And him don't even have any shame, yuh know. Him nuh feel no way. Him seh him woman love it. Let mi give yuh this a story. Lord have mercy. The other day I outside taking up mi clothes. When mi look, is Errol that a draw through bush. Fi wah? Inna rain. Inna rain? So I seh, "Hey, where you going?" "I'm going to look some goat feed." And I seh, "Goat feed in the rain?" Menke. You telling the truth? Why would I tell lie? Oh my Lord. As daylight, the two a dem next door with goat. What you mean by the two a dem next door with goat? About 50 goat dem have, I don't know where dem get it from. It's must thief dem thief it. I don't know. I don't understand what you're saying to me. You're saying that through bush going to look goat feed. In the rain? In the rain. I don't think she want to go, yuh know. Is that man forcing that likkle gyal fi go inna bush, yuh know? Yuh nuh remember seh that gyal used to have her good, good work a hotel and she left it and take up no no good man. Worthless. My God. Every day two a dem pan road, back and forth, back and forth. Dem is a disgrace. And I also heard that is before day morning, sometime the man pull her out of the bed fi carry her go look, go walk with goat. But if yuh see her face, yuh know definitely seh she nuh want it. What the hell you saying to me? It look force. So what unu plan to do about it? What we plan to do? Can anybody talk to them? Yeah. And you know what? You remember that she was a stush nice girl? Hottie, hottie. So how she frighten fi see her turn herdess. Oh, or shepherdess, whatever you want to call it. Eh? Can you imagine? 50 goat. Animals, chicken, all side, all, all, just all cranny thing. Yuh can imagine yuh leave yuh good, good work. Yuh know, I heard of a job, yuh know. I hear that dem want a clerk. And she fit for the description. But yuh know why she's not getting it? Because she's good for nothing. Mercy. How can I pick up a job give to her, and by time she go and spend one day in the job, the man call her and she haffi go home underneath the man? It nuh mek no sense. She nuh want no work. No, fi go embarrass mi. Don't give her that. And it's a proper link, yuh know, mi pickney. It's a proper link. If I call the person, she would have get the work, but I won't do that for her. Mek she go run up and down. She nuh want no work. She want ticks bite her up and all a dem same thing deh, yuh know, and bush crawl pon her. When last yuh see her skin? But she look forced. Oh Lord, you saying that to me? Really? Yes, she look forced. She nuh look happy at all. Oh dear. I don't see her for a long time. And when I talked to the man this morning, he said, "She's happy." So I said, "All right, I won't go in their matter." I said, "I'm coming to you fi find out when last yuh see her." But my God, this nuh look right. Almost every day with the goats, like I tell you, almost every single day as daylight. Sometimes three, four, five, six time a day. Oh no, so but dem a mek goat eat. Oh, listen to me. Who else yuh see mek goat eat dem deh six, seven, eight, nine, 10 times? I never heard of that. Well, I never heard. And oh God, I'm so upset about the matter, but you know, I cannot talk to her, but I'll try and do something. I'm heading back because Jeremiah must be waiting on me, wondering where I'm at. And I said I'm coming to see you because you must see something somewhere. That mean the villagers talking about her. Must, everybody must talk. Everybody must talk about dem. Too many things. That gyal? How can you not talk? I have to talk. That gyal? Anyway. I'm not going any further. All right, mi darling. I'm glad that I see you, darling. Nice to see you as always, man. All right, mi baby, with your pretty smile. Thank you. I'm going to shop. What a disgrace. I cannot believe that that girl really leave her good, good work. Come siddung under man. You know what? Before I go home, let I mek a call. I don't want Jeremiah to hear my conversation. Gyal deh too worthless. Every time people try fi look out fi her, she don't want it. She prefer man. Then could di man weh she lef her good, good man for. Nah no ambition. She could never ask mi fi anything again. Sun is getting so hot. Oh. Hello, good morning, mi sugar. Mi pumpkin. Mi sunshine. Oh, Lord. Good morning, darling. How are you this morning? I'm here. To God be the glory, the sun is hot. Nice though. So I'm not complaining at all. You know, I'm here, man. I'm not doing so well, but I'm not doing too bad either. Lord, I don't think so. I don't think, you don't have to send anything. No, sir. You want to send something for me? I shouldn't stop you. All right. If you said so, go ahead. Thank you very much. I appreciate it. But that's not what I really call you for, you know. I was just calling to check up on you. Yes, man, all right. Tell you something. I was just passing and I saw Chantel. And you know what she tell mi seh? You know that she tell mi that she see Petra and her man was going to look goat feeding in the rain. And she seh she call to dem and you can see that the girl face never look good at all. She never look pleased. She seh like the man was dragging her hand because she didn't want to go. You see dem something yah? So you see, when I'm telling you guys, about this girl and her man behavior. Yuh see, I'm not telling a lie. Everybody talking about her. Everybody. She's good for nothing. And she pick up di man weh good fi nothing as well. Eh? I heard that dem have goat. Yes. I hear that is over 50 as well. My God. You can imagine? Now tell me something, they don't even have anywhere to tie goat. And they have over 50 goat? No, sir. It wrong and it bad. No wonder mi hear mi neighbour when deh bawl out seh goat pick off him flowers. And mi hear she when deh quarrel too, yuh know. But I never know that it was fi dem goat. My Lord. Mi nah put her pon mi head. Not at all. Me, if a mi alone, she dead. Yuh know what happen this morning before I saw Chantel? I saw di man, yuh know. Yes, in di road, chopping up wood. And I call to him and seh, "Good morning." And I said, "What yuh looking wood for at this time? Sunday morning?" He said, "If mi blind, him looking wood fi go mek up fire." Mi seh, "Mek up fire? Den yuh really a go mek di pickney gyal mek up wood fire today Sunday when she fi deh go a church?" My God! Mi seh, when I deal wid him di day, yuh hear wah him tell mi seh? Petra love him and love dem life. So mi seh, who? I have nothing to do with them. Mi nah put dem pon mi head. Mi did seh mek yuh know wah deh galang out yah. Alright, mi. Alright, yuh gwaan send it right away? Okay, thank you. And if I'm not bothering you, but if you can find a extra $20, you can put it on it as well, so I can just match off something. I know you will do that, man. All right, thank you. I appreciate that. You hear, darling? I'll call you soon. All right, good, good. Have a good one. Bye-bye. Say hi to your family for me, you hear? All right. Nice girl. Jeremiah? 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 Lord have mercy. Jeremiah, I know it must round here yuh deh. Why yuh don't answer mi? Yuh don't hear coming from mi wife? Yuh know seh yuh have mi upset. For what? From morning yuh leave, right? Mm-hmm. And yuh just coming in back. Oh, I, when I'm here waiting on yuh, seh when yuh come, I can get ready to go to church, and all now yuh tek di whole day fi come. When yuh a go press mi clothes so mi can go a church? Don't worry yuhself, man, and fix yuh clothes. Why yuh so miserable and deh just like? Not even breakfast yuh mek. Because I rush to do something and come back to take care of you, so why you getting upset? What is your problem? I tell yuh dat God business come first, yuh know, mi wife. I don't say no, but I went to deal with something. I went to deal with a case because I'm having a big problem, you know. You know that I just met Chantel, and Chantel tell me that him see Petra and her man the other day in bush when rain was falling, bout dem gone look goat feeding. So what? Di goat have to eat. What you mean by the goat have to eat? But I Di goat have to eat, mi wife. So what if Petra and her husband go to Listen to me. Goat feeding? You're not picking. That have nothing to do with you, mi wife. You're not getting what I'm saying, and I don't like when you're talking like you're bantering me or something. What I'm trying to say to you, rain is falling and him have the pickney gyal inna rain deh go look goat feeding. Huh? Mi wife. It is wrong. So what yuh want dem to do? Have di goat tied up and not getting anything to eat? I don't say they should tie up the goat and leave the goat like that, but my point of what I'm saying, you cannot take the young lady, the good, good young woman pickney and have her inna bush, deh drag her all bout fi cut up her kin. That is what I'm trying to say to you. I understand, mi wife, but it is wrong. Did Petra come to you and tell you that she have a problem with it? She don't have to come to me, but by looking at her, I can tell you that she's not happy. But as long as Petra don't come to you and tell you that she have a problem, you need to stay out of the people dem business. I don't think that's the right thing to say, honey. The right thing to say is that the man is wrong. People dem business. Petra not coming to you and cry and said that she have a problem going out to look goat feeding for dem goat. It's fi dem goat, enuh, mi wife. Even if Petra alone want to go, that have nothing to do with you. I don't like fi dem animal. I don't like your statement. I don't like your statement. Yuh know that I just see Errol and Errol tell mi some story up di road. I tell Errol, I seh, "Errol, Errol, yuh cannot be looking. Yuh know seh dem gas done." So mi wife. Yuh know seh dem gas done today, Sunday, and him gone. Yuh tek so long fi come back and mek mi a go late a church because yuh deh pon di road a gossip? I wasn't gossiping. Weh Errol, weh yuh go to Errol for, mi wife? I saw Errol was chopping a piece of wood, so I said to Errol, "Errol, you're not going to church today, is Sunday, you're chopping up wood." Errol seh him gas done, and I seh, "Errol, and you don't have money to buy gas?" Yuh can imagine dem deh pon land how long and people stop use wood fire and him chopping up wood fi di pickney gyal go mek up fire today, Sunday. Look how the sun is hot, hubby. Yuh see that? Mi wife. Oh, Lord. Mi wife. He put di poor pickney inna stress. Yes, sweetie? Mi wife, yuh mek mi feel bad inna miself. Yuh feel bad? It look like seh when mi a go a church fi nothing at all. Because from yuh let mi down, yuh know, mi wife. Yuh let down God and mi let down to mi. From yuh let down yuhself, yuh let mi down too, because we are one right now. Yes, right? But I don't understand. If yuh see Errol out there chopping di wood, right? Uh-huh. And him tell yuh that him gas done. What kinda heart yuh have in, mi wife? Yuh couldn't tek out a money outta di bag and give him to buy di gas. Is yuh niece husband, yuh know, mi wife. Point of correction. Is yuh niece husband. I don't say no. Yuh couldn't look inna yuh heart and seh, give di man a little money so him can get di gas. What yuh just said to mi? Mi wife. Yuh said to mi that di good fi nothing bwoy weh siddung a yard every day wid di pickney gyal hitch up pon him. Dem nuh waan no work, dem nuh waan do nothing. I must tek up mi good, mi good, good money, mi hard working money fi mi and yuh money. Eh? Our pension fi give to dem fi buy gas? Mi wife. So what dem living for? Mi wife, look into this, right? Because it seems like yuh don't remember, right? Yuh remember when time we couldn't afford not even a stove, much less a gas pan? That is in the past. Yuh remember when time we used to use di coal pot and buy coal? Sometime we nuh have di money to buy coal. I have to bring di bungle a fire coal pon mi head just fi come cook food fi yuh. I don't say no, but it's civilized time now, hubby. It's civilized time. Why they are doing that? Everybody can meet up to certain standards. So when time yuh see yuh bredda falling, mi wife, yuh supposed to give him a helping hand. Yuh go to church every day, yuh hear di pastor talk about helping people be like Christ-like, and yuh see yuh bredda fall and yuh have di money inna yuh bag weh coulda simple well seh, "Errol, tek this and go buy di gas. I know that times rough now, and I see yuh trying, because at least I see yuh wid goat and stuff like that, right? And I know seh yuh must have a ambition or yuh must have a goal, because yuh wouldn't tek up a money go buy something if yuh never have something weh, no, what I'm trying to say, dem must have a goal mek him go ahead and buy it. Suppose him a farming him decide seh him a go go inna. Yuh know a one goat can give yuh up to 30? But listen to me. A goat lifespan is up to 5 year, yuh know. Yes, but yuh don't understand. Di bwoy is good fi nothing, old Croft. Yuh nuh see from him come inna di village, him nuh waan work nor do nothing. Yuh nuh get wah mi a seh, yuh know. Stick a pin right there, mi wife, stick a pin right there. As yuh talk about di good for nothing man, right? Let mi fix mi glass. Yuh remember when time yuh did tek mi up and people tell yuh that mi was good fi nothing and yuh should leave mi? Yuh remember how yuh used to hang on pon mi? Eh? Yes, my husband. And yuh not listen to what people seh because yuh see good in mi? Now yuh can afford anything yuh want. Huh? It is true, my husband. Yuh can buy as gas as yuh like, yuh can cook food as yuh like. Sometime yuh cook it and even want it, yuh throw it gi di dog. Huh? That is true. Yuh can't forget where yuh coming from, mi wife. As I said, if yuh see yuh bredda down, yuh should simple well help him. Yuh cyaan a go a church every day, yuh know, and yuh deh pon di roadside a gossip, or yuh look down pon people through dem cyaan live inna a lifestyle like weh yuh a live. If yuh see yuh bredda down and yuh have four pair a shoes, why yuh cyaan give him one? Yuh a go cuss and seh, "Bwoy, him shoes tear up and look weh him a wear." Give him one of di shoes. Because yuh must a know yuh never born inna wealth. Yuh mek mi feel very bad. Yuh should feel bad. Yuh let mi feel ashamed of myself. Yuh should. When I was talking, I didn't feel any way because I think that she need fi get up and do something as well as di man. But as yuh bring back di past to mi, sometime I think we need to be reminded that we nah come from nowhere. Yes. And we need to really understand that everybody is not going to be up there, because if everybody is up there, who is gonna do the little things down here? Exactly. And I feel so ashamed that you said that. Jesus wouldn't be pleased. I don't think we should go to church this morning, right? I think the best thing is to do is to go and apologize to You want me to apologize to Errol? Yes, that is the best thing to do, because you might hurt him feelings and him probably will look down pon himself too. So I think you should go, let us go and go see Errol and apologize, even give him a money to buy the gas. That is the right thing to do. You're right, my husband. And a part in the Bible says that if your brother have heart against you, left the gift at the altar, and remember, it's not the person have heart, you know, against you. Not you have heart against the person, it's the person have heart against. The Bible said we should leave the gift at the altar. Exactly. And go and make it right. So, you're telling the truth, my husband, and I don't know what come over me, why I have to be saying those things. You know, I am glad that I have you, you know, to look in myself and see that I fall short. Yes, I fall short, and I make a big, that's a big mistake, my husband. A very big, big one. It's not good. It tarnish the name of Jesus, you know. And that don't make mi stand, that, you know, mi stand up inna the ways of sinner, and the Bible say we are not supposed to stand in the ways of sinners. You know the Bible seh, yes, the word say that. With dem likkle thing ya, you should just run him. I don't know what come over me. Sometimes you should just run him, because you know that is the devil speaking in your head. You understand what I'm saying? Yes, my husband. So let us go and go have a talk with Errol. Okay. Oh, God. Forgive me, Lord. Honey, you know I really appreciate you talking to me, because many a times we don't even remember where we're coming from, you know. That's true, Tony. That's why I'm here. I am so grateful, because I don't know what is wrong with me. Maybe because I'm not in the poverty anymore, I don't even look on people that is lower than me. May God forgive me. I am really grateful. He will, mi wife. As long as you acknowledge you're wrong, he will forgive you, mi wife. All right. And we're going to make it right now, right? Yes, I really, I can't wait to see them, to apologize to them for, Lord have mercy. I wonder what dem saying up there inna dem heart dem now. Lord God, dem must a deh crucify mi, mi baby. Yes, mi wife, because you did something wrong. But dem nuh have fi tek it too far, because dem know seh mi getting old too. So dem have to see with mi, you know. Old people, a lot of times old people head dem go, it go and come, you know. Yes, mi wife, but don't use old as no example. You know exactly what you're doing, right? Lord have mercy. All right. Go along. I'm going inside to put down the bag. You hear me? What? I said go, I will catch up with you. I'm going to put down the bag because from morning I have the bag up and down. I don't want to go on the road with it again, baby. Make people think mi have money. All right, mi wife. All right. Hurry up and come in. All right, I said I'm coming. A weh Errol him deh? Mi know seh him nuh waan go nowhere, yuh know. But him go and see this morning if him nuh haffi go. Petra? Mas Jeremiah, up a yuh yard mi a come right now. And I was just coming down a yuh yard. Weh yuh a come down a mi yard fah? Weh yuh a come down deh fah, sah? I hear what took place, yuh know. Mi wife just tell mi what took place. Let mi tell yuh sitten. Mi cyaan deal wid this no more wid Auntie, yuh know. Mi cyaan deal wid dis no more, yuh know. And mi haffi put a stop into dis. Mi haffi put a stop into dis. Mi nah walk and beg har nothing. Mi a walk up and down and beg har nothing. Wah she come a stop wid mi husband fah? Hmm? Petra, I know yuh upset. And I was just coming down there to make everything right. Yuh auntie stop gone put down har bag to come fi mek wi just josh out dis matter. Yuh cyaan mek it right because it's not you is di problem. It's Auntie Josiah is di problem. Wah she continue come inna mi married life fah? Dat mi waan know. Mi tell har seh mi a suffer in deh. Mi tell har seh mi a bawl. Mi nah bawl. Mi enjoy mi life. And mi waan fi mek she know seh mi just tell har dis morning because a long time she deh pon mi and mi husband case. From di very first time mi and mi man come yah come tan, eh, di woman don't ask if a dat mi go pick up. Yes, mi waan har fi know dis morning seh a dat mi waan deh wid and a dat mi go pick up and a dat mi a stay wid. Petra, yuh hear wah mi a seh? Know yuh upset, Petra, but two wrong don't make a right. I tell har di same ting up a yard a while ago too. Yes, but do yuh know wah she seh to Errol? Yuh know wah she seh to Errol? She tell mi wah she said. Oh, Errol is a disgrace and not even him dutty boot Errol cyaan put him foot inna. Errol did waan put him foot inna him boot. Errol nuh waan put it because him a wicked. She's a wicked. She's evil. Want to make everything right, yeah, Petra. I'm gonna give you some money to buy the gas. To Give who money? Give who money? Mi tell yuh seh mi waan no money from unu. Mi don't want unu money. Because if unu can a disgrace mi. Unu like who, Petra? You and your wife. You and your wife. Me? Because you and your wife is the same thing. Dem seh bird of a feather flock together. And mi believe dat. Because you and your woman and yuh can put a stop into fi har behavior. She walk up and down and every minute yuh know seh she living a mi life. And yuh won't talk to har. Den di two a unu a di same thing. Mi don't trust unu. Petra, this is the first I'm hearing about this situation, yuh know, Petra. Yuh can't just go around and judging mi like that and yuh don't know what I'm saying. Yuh know I'm not that type of person. Well, I am the type of person that split justice. Right? Yuh think seh mi frighten fi di both a unu? From mi look pon yuh, mi know seh yuh a wicked like yuh wife. From mi look pon yuh, because yuh curmudgeon. So nuh come gwaan like seh is yuh wife alone tan bad. Yuh look curmudgeon to mi. A dat mi use and judge yuh because yuh curmudgeon. So a dat mi come fi get. Mi come fi solve di problem, right? And a insult mi come yah fi get. Although dem do Jesus many thing, Don't come and him turn di other cheek. So give it, give everything to mi, Petra. Give everything to what? Yuh can give everything to mi. Dat is what wrong wid unu wicked weh go a church. Dat is what wrong. Wah mek every minute unu likkle wicked fuss call pon Jesus? Eh? Why unu nuh use something, jeyes or Dettol or something, and flush out unu mouth before unu call pon God? Mek unu life be an example first before unu call pon God. Unu is a disgrace to Christianity. Empty out yuh stress on mi, Petra. Unu is a disgrace to Christianity. Yuh see how yuh deh gwaan? Empty out yuh stress on mi, Petra. Unu come do everything, unu come to Jesus. I can manage it, yuh know. Turn di other cheek. I can manage it. Empty out everything in yuh stomach on mi. Mi sick and tired a unu lib pon mi and mi man, and from wi come yah come tan, wi nah beg unu nothing. Wi walk and beg unu salt and tell unu seh wi run out a sugar. Mi know seh mi don't tell unu dat. Yuh hear mi a seh? Mi know seh unu can never tell if wi hungry or not. Because mi own come to unu. A prefer go to di stranger go beg dem something fi nyam. Yuh hear? And because unu siddung over deh because unu have barrel and something. Yuh see unu? Yuh know seh is unu stop di foreigner dem from gi mi things and mi know and mi just pretend like mi don't know. Eh? All a di foreigner dem weh used to chat up wid mi and send things come gi mi, all of a sudden it stop prap prap. Yuh think mi nuh know seh a unu carry news pon mi? Yuh think mi don't know seh is unu carry news pon mi? Mi know seh a unu carry news pon mi. So yuh finish now, Petra? Mi tell yuh seh mi finish, sir. Well, mi tell yuh seh mi finish. Come on, give mi everything yuh got. So why yuh a chat, give mi everything, and yuh hear mi a chat out all a wah unu a do? I know yuh upset, Petra, and I want to get out everything out of yuh stomach. Right? Listen mi, a grab mi waan grab har. A grab mi waan grab har. As much as a mi auntie, a grab mi waan grab har. Yuh can grab mi too. Grab yuh fi wah? If yuh want to grab mi, yuh can grab mi too, Petra. Is yuh di problem? Yuh seh bird of a feather flock together, so mi and har flock together. So she's not here right now. She up a yard soon come. So yuh can go and grab mi inna di meantime, because fi mi back broad, yuh know, Petra. Mi know yuh love talk bout yuh back broad. And I'm used to person like yuh. Mi wi drag yuh down a dirt, yuh know. Mi wi flatter yuh, yes, yuh know. I'm used to person like yuh, Petra. So give mi everything yuh got. Sure. Mi nuh waan diss yuh, yuh know. Mi nuh waan diss yuh, yuh know, because a yuh woman mi want, yuh know. Don't mek mi haffi diss yuh, yuh hear mi? But mi a one thing mi a seh. Mi a go go up deh because mi waan hear wah she haffi seh. But mi a tell unu seh leave mi and mi man alone. And when she done, she a go call mi man and tell him seh if him can do something fi him. A so she tan. And when she done, she a come use him. Eh? Right, Petra. Then if she know seh she don't like him, wah she a call him fi do things for? Come mek wi go up a di yard. Wah she a call him fi do things for? Any one a dem ever call mi man again fi do nothing, yuh go a see wah mi a go do wid dem. Yuh hear? Come, come. Because wi not getting anywhere. Mi glad yuh know seh wi not getting anywhere. Yuh see upset mi upset wid unu. Lord have mercy, I don't know what I get myself into. What I get myself into? My God, what is wrong with me? Why I have to use this mouth to tear down people? I should use my tongue to build up people and I'm having it tearing down my own niece? Mighty God of Daniel, this is not good at all. Now I have to go and apologize. Lord have mercy. I can imagine what she doing with me up her yard with her husband. Why I have to open this big mouth of mine? Lord Jesus. Now look what I get myself into, man. And my husband tell mi di right thing all di time, yuh know. Why I don't listen to my husband? Hmm? By right, if I see that dem need a gas, I have di money here, I could buy a gas for dem. Lord Jesus have mercy, God, and I can imagine all fi her husband would all tell her things weh nuh go so bout mi, yuh know. All tell pure naked lie pon mi, yuh know. But if I never go there go trouble dem, dem wouldn't have anything to say bad about mi. And dat teach mi a lesson, to shut mi mouth and see people business and leave it alone. Now I just have to go up there and just behave like I'm innocent. My husband is waiting on me, and Lord have mercy, I don't want him to leave and go without me, yuh know, because Lord Jesus, help mi, Lord, help mi, Lord. My God, yuh see when people love walk up and down and go a people yard, eh? This is what wrong with people weh nuh have nothing fi do a dem yard, yuh know. Dem lef from weh dem live, gone a people place, gone carry news. A full time for us to cut out those dirty habits, yuh know. It is not good to be tearing people down like that, man. Not because people is in a less position than we, we are going to rip them apart. My God, they have feelings. Lord, help mi, Jesus. Ah, wah mi a go do now when mi see all my niece? Mi know she turn, yuh know. Anything come her mouth, she tell mi. She nah tell mi dirty word, but my God, she gwaan tear mi up, man. Oh, Lord, help mi, Jesus. God, yuh see that I am getting old and maybe mi head all deh touch and I don't even know why I'm doing these things. But please help mi, man. Help mi to change. I don't want to be like this, man. I can't be tearing people down when they are weak. That is not good. We should be our brothers and sister keeper. Lord have mercy. Jesus, mi cyaan tek this no more, but I have to go and deal with the problem. But, oh Lord, mi two likkle knee dem getting weak on mi. Oh, let mi just go ahead. Oh, and it feel like all mi back taking mi too. Oh, help mi, Lord. Don't know, mi wife nuh come as yet, yuh know. I don't know what keeping her. Yuh try go inna di house, go call her right now. So yuh nah come over there, Petra? Why mi fi come a unu yard? Mi seh a yah so, go inna di house, go call her. I can fix yuh a cup a tea, yuh know. I can see that yuh behaving very nice. Mi nuh deh yah so fi mi. Mi nuh deh yah so fi inna no argument. Just gwaan go call di woman, mek mi get fi sort out wah mi a sort out, no man. Petra, I'm just trying to make everything right. You can come inside and let me fix your little breakfast I don't want to come. Until Errol come. All right, tell you what, I'll stay right here and you go and call your wife. Why you making this so difficult, Petra? Where you want me to come and stay, sir? Where you want me to come and stay? You can come in the living room and let us have But I said I don't want to come in there. What's so hard in your ears? You can't hear? Something plug your ears? Take it out. Mi nah come in there. Right yah so mi a go tan till yuh come. Yuh hear wah mi seh? Mi not coming inna unu house. Mi nuh qualify enough fi come inna unu place. Petra, you can't be so bitter, you know. You can't be so bitter. What you're trying to say to me right now? is that when people constantly hurting mi, I mustn't feel any way. No, I didn't say that. Mi is bitter because dem nuh do nothing, so dem fi continue drive over mi and flatter mi and mi nuh do nothing. A dat yuh a try seh to mi. No, Petra, you're getting it wrong. No, what kind of heart yuh have inna yuh stomach? But what I'm saying, Petra, we're trying to make everything right now. But yes, and I bury the hatchet. I don't say no, but I said I don't want to do tea. What's so hard inna dat yuh don't understand, sir? Mi see seh yuh nice and all a dat. Mi don't want yuh tea. Simple as that. Mi wi tan yah so and mek she stay out deh so, because if she come near mi, mi tear her up. Simple. Ah, boy. Right, Petra. But yuh need to get rid of that bitterness in yuh. A unu mek mi bitter. It's unu mek mi bitter. Yuh understand weh mi a seh? A unu mek mi tan so. Mi sick and tired a unu just a lef pon mi. Low wi, mek wi stay how wi waan stay. I soon come back, Petra. I hear dat, gwaan, man. Yuh can imagine unu siddung over deh pon mi name every minute. Mi husband all tell mi how unu deh talk bout seh all wi do a itch up pon one another. So what if wi waan itch up pon one another? Honey? Yes, baby. How yuh tek so long, honey? Yuh know how far mi reach? Where yuh reach and I tell yuh that I was coming? Almost reach down a Petra yard, yuh know. But I told you that I was going to put down my bag, honey, and that's what I do. Put down di bag, so long yuh tek, honey, man. Come on, man. You don't know that I'm shaky? Why you bothering me this morning and you see that I'm not feeling well? I don't feel good. Well, Petra out of di gate, honey. How Petra reach out at di gate and wi seh wi going down to their house? What I am saying to you, honey, I almost reach down a Petra yard and I see her coming. Right? So wi turn back and come up here. So what she saying? You talk to her for me? Honey, I can't talk to her because she not seeing eye to eye with me. Oh, Lord. One bag a argument, argument, she just hot, honey, so. So she nuh haffi deh go along like that and she know seh I don't mean nothing that I said. Because she upset, honey. What yuh do mek her upset, honey. So you couldn't talk to her for me? You couldn't talk to her, you come to me talking about what mi do mek her upset. I just tell you a while ago seh I try to talk to her and it's not working. Probably she need your apology because it's you is the one that create this mess. Lord have mercy, you have to tell me that? Don't you think that I know that I am the one that do it? But if you were there with me, I wouldn't say anything. But you lay down in your bed bout you sleeping. So that's the reason why I didn't get to go with you. Everybody born with a common sense, right? I am not, mi nuh haffi deh weh yuh deh every minute fi yuh mek di right choice. This is a individual thing, I tell yuh that before. So yuh need to go clean up yuh mess outside, right? She's at the gate. I'm going inside. What you mean by you going inside? You cannot leave. I'm not coming out there with you. Honey, don't do this to me. I cannot go and face her by myself, and you know that she will say anything out of her mouth. Honey, when you was creating this mess, you face it on yourself, right? You face it by yourself. So you need to go and face it again and correct it. I'm going inside, go lay down, honey. You know that I would have never done that to you. I would stand with you all the way, and now you left me by the roadside fi vehicle mash me up. When you did a mash up people on the roadside, you never know seh it hurt. Now it's people time to mash you up, honey. Later. You know, and try and make it right this time. Try and make it right. I am going to make it right. You see how you tan bad? You know seh mi never know seh you tan so, mi husband. Now you want me alone fi go face her? Lord, help me, Jesus. God, go with me. Mass Jeremiah deh come tell mi seh mi nuh fi seh nothing, like mi nah no feelings. I wonder a wah deh in deh deh do so long. She try come out yah, mek a nyam her up. A weh yuh did deh? Weh yuh did deh? Eh? Go from when wi lef out a di yard and yuh did seh come yah so. Mi just nuh feel like seh fi come up yah, yuh know. How yuh mean seh yuh nuh feel like yuh waan come up yah? Mi tired a tell yuh seh fi stop mek people tek disadvantage a yuh, yuh know. Just cyaan bother wid di problem, yuh know. Cyaan bother wid di problem, man. Nobody cyaan bother wid problem, but mek mi tell yuh sitten, a earth yuh live pon. Problem is a must. So dem nuh come out yet? Yuh understand mi? All now mi don't know wah dem gone in deh gone do, 'cause yuh never know seh Mass Jeremiah did come and when dem come down a wi yard and seh she a come too. So weh him deh? Him gone call di missus. So wait till she come yah. See her a come. Good morning, Petra. Morning, Errol. Mi nuh want no morning from yuh, yuh know. Mi don't want no morning from yuh. Oh. Petra, I got the situation very bad this morning. I never mean to disrespect you and Errol, you know, I am very sorry about it. I don't know what is wrong with me. No come apologize to mi. No apologize to mi. Mi sick and tired a unu. Mi sick and tired a unu. Yuh siddung pon mi name every day, mi and mi man. Wah unu waan do? Unu nuh tired a nyam wi? Eh? Unu tummuck nuh sick, unu over nyam. Eh? Every day dem deh pon. Honey, just calm down now, honey, and mek she talk now, honey. Yuh nuh haffi a behave so, yuh know. Remember seh wi haffi mek di difference, yuh know, honey. A dem same ting ya mek mi nuh like go nowhere wid yuh, yuh know. A dem ya same ting ya. Mi nuh seh no, but mi need fi mek she know how mi feel. Yes, honey, but see she a talk, mek wi just hear wah she haffi seh now. But mi nuh done talk wah mi a talk. Honey, mi go weh, yuh know. Errol, I go about the situation this morning very, very bad. I don't comfortable with myself. I don't know what come over me. I don't know why I said these things. Please forgive me, man. I'm really sorry about what I said. I don't mean it. Please forgive me, man. Unu need fi leave people alone and mek people live dem life how dem want it. Mi happy wid mi man, yuh know. Yuh blind? Mi happy wid him. Well, apology accepted, right? It accepted. Mi nah go stand up yah so wid no bag a argument because mi a no woman. Mi accept yuh apology later. A gone, yuh gone lef mi. Alright. Later, ma. Oh Lord, look what I put myself into and put the people dem in. Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear the path and the way fi mi Lord right now. Tingle the fire.